I was wrong to tame you down. I was the clown. I'm singing the song. I see I was wrong to tame you down. I was the clown. I know now what you're all about. I've had the time to run out. I paid for the touch of your hand. Your love is so so grand. Oh baby. Dito sa direct karon sa Cebu. Kape-kape na po, of course, no. Ano po ko dari sa bintana. And pa nataro kong buhok bago po naka Lego. Na po dari akong mama. Hindi siya ganahan sa camera karon guys. Just woke up like this pa siya karon. Karon nakatay na ako'y lakaw. No? Gusto mo makabulo sa akong lakaw. Simple ra. Search itong selective security system. Basta, importante sa attention din ako. James, simple ra kayo may ingon, James. Selective service system. Maora jud unta to, James. Terunga, James, terunga. Back to the video, guys, ha. Back to the video na. And tanaw pwede ba maka-vlog dito murag dili man. Also, magkuha pud mi karon og pamahaw dito sa ubos. Free breakfast naman pud siya. So, let's go. Usap kids na karon diri sa bukan. Para United States Consular Agency Cebu. Search lang ninyo gusto mo makabaluan to, and siguro tayo pwede masulod na rin. But, let's go, man. Before pa mo go ko, kitagaan may special nga pamahaw diri sa mong hotel, okay? Special mong ko. Wow! Dito, kay kuan man. Oh my God, ambot. Kining ang hotel nag-serve dito ng breakfast 6, pero kay sayo mo naman hindi rin dapat special namin na breakfast mo lang. Let's go. So karon humanata atong kuano mo na uban kay dili man pwede magdalaan ning mga inani gadgets nila. And ako man nami sa selective service system. Nasakto na. James, tarunga. Dayon naglag-lag may ana-ana. Nakuratan ko. Kay naayo ang kuan. Daanan. Na wakat no sa akin. Kamama po do. Natarong ang untang gibutang-butang bisag asa na mga unlan. Wow, man. Tarong bilang na jud kay kuan nga, kuan jud kay nag-room service ang guys sila. And humot pa jud ma. Humot pa jud kayo. Bag-o na mod. So later na po ta guys. Later na po. Peace. So lahat na po nga kan-anan atong subulan, no? Di ba ma? So yung gabi kan-anan. Hello. Now is Manuel's restaurant. Yeah, Manuel's restaurant here at Parkway International Cebu. Hotel ram no dito Cebu yang ingon na. Ay, hotel. Hotel na lang din. Nindot po mga bangko style. Hotel na. Ayaw na. Kaya na pitin pa. Maghulata sa lechon kawali o chop suey na mare. Let's go! Yes. As usual.
Kusog. halos na lang sa akong vlog manggod ma. Kaon-kaon na lang ko po, Rose. Kaon-kaon na lang po ilang kita. Pero okay na no? Kahit ito nag-enjoy tayo. And this is the end of my day 2 sa Dari sa Cebu. And kita-kita naman tayo sa final day, day 3. Let's go! Let's go! Salamat sa pagpadayon sa pagtanaw. Wala ko dere o dili agi ninyo. Sakto ba na? Basta dili ko makapadayon o dili ko na agi ninyo. Peace out. Hit like, comment, and subscribe. Ay nakalimti. Good morning po ninyo diha, no? And of course, day 3. Day 3 sa Dari sa Cebu. Of course, day 3 and this will be our last day. Last day. Pumunta ko sa airport niya. Then vlog ako dito. Let's go, man. Let's go. Ayun. Diretso na. Wala pa na ako diretso sa airport, guys. No? Nakita niyo? Wala kayo lips. Halang kayo tangkuhan ganina. Hot sauce siya guys. Hot yun kayo siya ganina. Ready na kayo dere? No? Ako'y napalit sa Ayala gahapon. May na lang. Galing. Sa tawag gani. Remembrance. And, gosh, so halang. And, yeah, we're ready, good to go. Sa airport lang kita. Let's go! Yeah. Singing this song, I see I was wrong. To tame you down, I was the clown. I'm singing this song, I see I was wrong. To tame you down, I was the clown. I know now what you're all about. I've had the time to run out. I paid for the touch of your hand. Your love is so grand, oh baby. I'm smoking, I smoke, I'm shooting my coat. I'm drinking, I drink, I'm getting down the plate. But nothing comes across in my mind. We fought and fought, but I was so blind. When you're not here, I'm just a shadow. Have you condemned me to this kind of hell? What are you really trying to do? Is this all just about you, baby? Alright, Bridget Polo, guys. Yeah. Sige. Dali lang. Guys, na ako ipa-ila-ila din inyo. Hi guys, Roy, wajib maklaro siya, Roy. ngit di maklaro na dito. Hey, kumusta? Welcome to the Polog na James Biggs. Thank you for watching sa video si James. Sa mga wala pa ka-subscribe, what? Yan ang vlog. Ha? Yan na. End na. Yan na. Thank you for watching and enjoy the rest of your day. Subscribe kang James Vlogs at Snake Princess ito. Kaya pa rin to. Ang mo subscribe kay Magka-Love Life. Oh, subscribe, magka-love tayo. So, thank you so much. Peace out.